Anak-anak kecil Pak Ustadz itu kan banyak juga ya anak-anak kecil batuk itu. Ya sama, itu kan orang tuanya yang Orang ngomongnya tuanya, juga seperti itu. Jadi intinya adalah batuk itu hanya seperti itu, tetapi menjengkelkan. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Para pemirsa dan sahabat beriman dimanapun berada, kita jumpa lagi di Ustadz Danu Official Channel. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini kita akan ngaji lagi bersama guru kita semua, Pak Ustadz Danu. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Pak Ustadz, nah ini ada satu penyakit ini ya, ini yang umum banget ini Pak Ustadz, batuk. Nah, batuk ini di mana-mana Pak Ustadz. Kadang-kadang kita kalau, ini mohon maaf ya, kalau saya lagi naik kendaraan umum misalnya itu Pak Ustadz, orang batuk itu kadang-kadang membuat saya sendiri yang dengar itu kadang-kadang kok batuknya kok kayak sampai gitu. Dan mohon maaf nih, saya sendiri juga pernah ngalamin gitu Pak Ustadz. Di kendaraan juga? Batuk itu yang sampai, mohon maaf Pak Ustadz, kayak seperti mau keluar kencing gitu loh. Oh iya, ketekan kan? Iya, batuk. Dan itu umum banget kalau batuk itu Pak Ustadz. Mohon penjelasan Pak Ustadz. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Jadi memang batuk itu sangat umum, tapi kan banyak orang yang tidak tahu ya. Kalau batuk itu ada sesuatu yang di tenggorokan kayak seperti mau dikeluarkan. Jadi kayak orang keselak itu Ya, pasti batuk. rasanya seperti itu, ya. Nah, batuknya orang keselak itu sebenarnya adalah dari Allah secara anatomi, yang sesuatu yang nyelek, sesuatu yang nyelek di pernapasan itu dengan batuk nyangkut itu dengan batuk itu dibantu oleh Allah Ta'ala untuk dikeluarkan. Gitu. Jadi ada napas yang untuk mengeluarkan sesuatu. Jadi itu pertahanan tubuh istilahnya, dan itu gitu dari Allah Ta'ala. Jadi itu orang juga bilang batuk. Oh iya. Oh, jenisnya. Iya. Batuk. Iya, benar. Kemudian ada yang jenisnya mengganjal. Itu batuk. Ada jenisnya yang kayak Gatel. Iya, benar. Ya. Susah ditahan. Ya. Gatel ya, benar. Jadi batuk yang seperti itu, yang umum ya, umum dulu ya, itu biasanya orang yang batuk itu punya beberapa tipikal, beberapa sifat atau perbuatan yang sering dia lakukan. Ini khusus batuk ya. Karena orang itu bisa melakukan banyak sifat buruk itu di dalam satu kehidupan sehari aja, dia banyak melakukan sifat buruk. Suuzon mamanya, itu nggak berhubungan dengan batuk. Atau bisa suuzon, itu bisa berhubungan dengan batuk. Tergantung aja itu ya. Cuma intinya adalah batuk itu bisa diawali dari satu orang itu punya karakter atau perbuatan yang kalau ngomong itu menggebu. Menggebu, ngotot, menggebu ya. Satu. Yang kedua, kalau ngomong itu ada tekanan. Jadi kayak mendoktrin seseorang. Nah, batuk yang orang umum itu biasanya kalau bicara menggebu. Ya. Yang kedua, bicara itu doktrin bentukannya. Gitu. Memaksa. Kayak memaksa. Kemudian ada orang yang jarang bicara tapi batuk. Dia sering nyimpen marah biasanya. Oh, bisa juga Pak Ustadz. Iya, dia diam tuh nyimpen marah, makanya dia nggak banyak ngomong tapi batuk terus. Marah mau ngomong ya? Iya, sebenarnya dia itu diamnya itu ya karena karakternya diam, tapi maunya dia marah, sehingga nyimpen dia marah. Sehingga yang di sini tuh ganjel. Ganjel itu yang bikin batuk ya, itu dia minum obat kayak apa ya susah, kecuali Allah memaafkan ya, bukan mengampuni. Memaafkan sehingga Allah sendiri yang memberikan kesembuhan pada dia. Nanti akan kumat lagi. Bisa aja kumatnya lagi itu malah dia beberapa kali kumat, berapa tahun kumat, dia diem aja nggak pernah rubah, TBC jadinya. Macam-macam seperti itu. Nah, di sini harus difahami, atau bengkak pada tenggorokannya itu
sama itu tetap batuk. Makanya batuk yang umum itu insya Allah seperti itu. Nah, bagi teman-teman yang kalau saya sebutkan tadi, kalau bicara itu drutul, nggak drutul itu apa namanya? Apa itu ya? Apa namanya Ci? Drutul itu wah gitu apa namanya? Cerewet lah ya. Kita anggap cerewet aja lah. Tapi dengan nafsu juga ya. Ya nafsu jelas nggak manfaat bicaranya. Kemudian ada yang bicara yang ada penekanan nih. Nah, ada yang menyimpan marah. Kayaknya saya. Bener itu Pak. Masa sih Pak? Bener Ji. Bapak bukan nggak pernah ngomong. Kan batuk juga. Iya. Lah ya kan. Ngomongnya kalau ngeblok doang. Makanya tadi saya juga bingung. Saya kan nggak pernah ngomong kok bisa batuk juga ya, ternyata nyimpan marah. Terutama sama istri tuh kan. Kan gitu Ji. Benar-benar Pak Ustadz. Iya. Jadi insya Allah kalau yang batuk itu seperti itu, kuatkan. Apalagi batuk itu 3 bulan kok nggak sembuh-sembuh. Coba tes dulu ke dokter. Kalau di tes itu nggak ada TBC, nggak ada bengkak tenggorokan umpamanya, nggak ada apa namanya bercak air umpamanya, dan dia hanya sesak biasa, kemudian masih aja batuk. Nah di titik itulah insya Allah salah-salahnya. Coba tipenya, tanya sama istri atau tanya sama suami seperti itu, atau tanya sama orang yang tahu karakter kita sehari-hari kan bisa. Karakter saya apa? Sebutin aja. Gitu ya. Saya tipe kalau hobi ngomong yang tidak manfaat, atau saya kalau ngomong itu menekan, apa namanya? Menekan ya. Menekan ya. Ya, Memaksa seorang untuk ikut. mengikuti kita, atau saya diem tapi memang saya nyimpen marah, nah itu yang tahu kita sendiri kan. Nah, nanti kalau temennya ngomong atau saudara atau pasangannya bilang ya ikutin aja. Ya sudah, mohonkan ampunan kepada Allah Ta'ala dengan benar-benar. Nah, biasanya nanti batuknya ada rem, ada lucu, yang lucu biasanya siang itu nggak batuk, tapi malam batuk. Kenapa gitu ya Pak Ustadz? Walau alam, itu Allah aja yang tahu. Iya. Jadi kalau siang itu biasanya direm, nanti malamnya yang keluar batuk. terus, ya seperti itu. Kalau anak-anak kecil Pak Ustadz itu kan banyak juga ya anak-anak kecil batuk itu. Ya sama, itu kan orang tuanya yang Orang ngomongnya tuanya, juga seperti itu. Jadi intinya adalah batuk itu hanya seperti itu, tetapi menjengkelkan. Betul, menjengkelkan Nah, banget. makanya kita juga diajari oleh Rasulullah kalau bicara itu yang manfaat aja. Kemudian juga jangan ada penekanan kalau bicara. Kemudian juga jangan menyimpan marah seperti itu. Menyimpan marah itu juga masalah itu di kemudian hari, ya. Jadi kalau itu dilakukan benar, kemudian sehari-hari istighfar, mohon ampun kepada Allah Ta'ala, ya insya Allah itu jarang sekali batuk. Setahun ya jarang sekali. Ya hanya cuma gitu aja. Nanti berapa jam baru gitu aja, tapi dia nggak gatal, hanya cuma ada sesuatu petik itu dia batuk kan. Kalau batuk sampai kunang-kunang itu kenapa ya Pak Ustadz? Ya itu berarti berhubungan dengan apa yang kamu lihat, kamu pikirin, kemudian kamu komen. Wih, saya lagi. Bener banget. Komen, nah komennya nggak aturan gitu loh. Kamu lihat, kamu mikir, kamu komen yang nggak aturan. Sampai kunang-kunang. Ustadz, kalau batuk ini adalah penyakit, artinya Allah mengingatkan. Kadang berhenti begitu aja batuknya, dianggap sembuh, walaupun orang ini tidak memohon ampun dan lain-lain. Kemudian ada juga yang mohon ampun tapi nggak sembuh-sembuh gitu. Nah, cara Allah mengingatkannya itu ada yang sebentar, ada yang lama. Gimana tuh Ustaz? Kan kalau kita itu paham dengan diri kita, dengan perilaku kita, kan mau kita berpikir ya. Karena memang diceritakan dalam Quran kalau orang itu mau berpikir tentang ayat-ayat Allah, tentang kebesaran Allah, dia akan beruntung. Jelas sekali. Nah, pada saat Allah itu mengingatkan dengan sebentar atau mengingatkan dengan lama, ya memang itu hanya Allah. Tetapi yang saya ketahui begini, mengingatkan sebentar itu adalah dia mohon ampun apa enggak, mengingatkan lama dia mohon ampun apa enggak, ini kan beda-beda ya. Ada yang dia tidak mohon ampun, dia hanya batuk sebentar kemudian hilang, dia hanya minum obat batuk.
efek nggak itu? Enggak juga sih sebenarnya. Cuma memang Allah memaafkan aja. Jadi bukan mengampuni ya, memaafkan. Jadi karena sebenarnya yang dilihat oleh Allah Ta'ala itu dia mau kembali ke jalan Allah, enggak, sebenarnya kan itu sebenarnya. Yang dilihat, yang akan dicatat menjadi amal soleh itu kan itu. Dia kembali enggak? Kembali kemana? Enggak taunya dia itu cerewet, hobinya gibah, kalau dikasih batuk, kan dia enggak sadar, dia hanya minum obat batuk ke dokter, kan enggak ketemu menurut syariat. Enggak ketemu gimana? Dia tetap akhlaknya tidak baik. Dia dikasih batuk itu sebenarnya diingatkan oleh Allah Ta'ala, tapi dia enggak mau ngerti atau memang tidak paham. Dan tidak banyak orang Islam di dunia itu yang tahu sebenarnya. Nah, tapi sebenarnya begitulah, mau tahu mau nggak tahu sebenarnya ada dalam Quran. Ya, yang sebenarnya ada di situ. Nah, tapi kalau itu memang tidak dijelaskan dalam kehidupan sehari-hari, ya nggak tahu manusia Islam di dunia itu nggak tahu bahwa itu adalah peringatan dari Allah. Nah, pada saat dia itu umpamanya nggak mohon ampun, dia itu batuknya hilang. Itu hanya Allah memaafkan. Bukan berarti dia itu sembuh dari batuk. Bukan. Jadi Allah memaafkan. Kalau umpamanya dia itu batuk nggak sembuh-sembuh beberapa bulan, padahal dia sudah mohon ampun, titiknya mohon ampun benar nggak? Umpamanya saya sudah mohon ampun, tapi kok nggak hilang-hilang. Batuk saya nggak hilang-hilang. Yang mana ini mohon ampun? Baru dia cerita. Oh lupa Ustadz, mohon ampun saya bagian yang selingkuh. Lu kan nggak ketemu, nggak cocok dengan batuknya, kan gitu. Jadi ya mohon ampun ya babnya yang bicara, yang menahan marah seperti itu. Coba diulang lagi. Tapi kalau mau saya sudah Ustadz dan itu sudah beberapa bulan saya lakukan aja terus. Karena bisa aja memang dosamu itu puluhan tahun sebenarnya. Kan kamu baru berapa bulan, baru 6 bulan. Nah, lakukan aja terus. Karena di titik itu Allah juga melihat kesungguhan, melihat kesabaran. Jadi pada saat dia itu ditimpa musibah karena dosanya dia, tapi dia tetap mohon ampun kepada Allah Ta'ala, dan dia berusaha untuk tidak melakukan lagi, dan dia sabar menunggu ketetapan Allah dengan kesembuhan, itu yang disukai oleh Allah Ta'ala. Bisa dipercepat ya sembuhannya ya? Tergantung Allah itu. Karena bisa aja Allah melihat pasangannya, bisa aja Allah melihat lingkungannya, yang kadang saya nggak ngerti yang di titik itu, tapi saya bisa cerita karena tergantung seperti itu. Jadi umpamanya batuk, nggak tahunya pasangannya itu alergi dengan takut sekali dengan kuman batuk umpamanya. Akhirnya kan yang dulunya umpamanya dia laki-laki, dia batuk nggak berikan sembuhan sama Allah Ta'ala, nggak tahunya istrinya tuh cerewet. Nah akhirnya kan akhirnya menjadikan istrinya nggak mau cerewet lagi sama dia. Nah, itu juga menjadikan yang tahu itu Allah. Seperti itu aja. Jadi husnudzon aja sama Allah Ta'ala, tapi lakukan aja terus, karena yang dilihat oleh Allah Ta'ala itu istiqomahnya, kemudian sabarnya dia, itu aja. Kalau dia mohon ampun kan dia menghilangkan dosa-dosa masa lalu, ya nggak ada masalah. Kan kita nggak pernah tahu omongan kita itu nyakitin orang apa enggak, kan gitu. Betul ya. Seperti itu. Jadi insya Allah seperti itu sih. Jadi itu tergantung Allah. Tapi ya rata-rata gimana? Rata-rata biasanya kalau seseorang ini umum dulu ya. Kalau umum dulu, kalau dia itu sudah dikasih tahu, kemudian dia berubah, ini umum ya. Biasanya kesembuhan ada. Tapi kalau yang tidak umum ada bedanya. Tidak umum itu dia memang pernah melakukan dan dia termasuk orang imannya kuat, batuk itu termasuk lama dia pasti. Batuk itu lama, karena itu terus Allah itu akan memberikan terus batuk, walaupun nggak ganggu sekali tapi batuk dia. Nah itu imannya yang bagus. Karena apa? Allah mau menghabiskan dosa-dosa dari omongan, dari marah yang memang tidak manfaat itu tadi. Nah itu haknya Allah aja. Itu bagi imannya yang kuat. Kalau bagi orang umum ya imannya kayak begitu-begitu aja lah. Itu dikasih tahu ini ya, sembuh cepet. Kok ada bedanya? Begitulah. Allahu a'lam. Saya juga nggak ngerti karena yang saya amati gitu. Jadi kalau mamanya kayak orang yang imannya kuat mamanya, itu dia bisa badannya meriang itu tahunan. Tahunan meriang itu. Jadi dia tes darah, tes ini sama
rumah sakit nggak ada penyakitnya Pak gitu. Nah, kalau ke saya mungkin saya lihat, saya amati ada yang sakit itu enggak, tapi meriang, lemes, meriang, melakukan sesuatu itu jadi kurang maksimum, tapi bisa Bapak menjalani, alhamdulillah bisa. Di titik itu biasanya saya cerita, Bapak bersyukur aja karena ini cara Allah untuk menghilangkan dosa-dosa Bapak. Saya biasanya tanya, Bapak sering mohon ampun atas dosa-dosa Bapak? Iya Ustaz, sudah berapa tahun? Sudah lebih dari 15 tahun. Nah, ya sudah betul itu dijawab. Sudah betul dijawab sama Allah Ta'ala. Dan kelihatan wajahnya biasa, kelihatan, kalau wajah itu kelihatan lugu lah istilahnya. Kalau saya lugu ya. Jadi kelihatan lugu dan kelihatan kalau bicara aja tertata, urut, bagus, nggak kemana-mana, itu kan kelihatan orang yang sudah mulai memahami tentang syariat Islam. Jadi kalau dia itu kelihatan hafal Quran tapi omongannya masih sana sini ya, dia baru hafal aja. Insya Allah seperti itu. Jadi nanti kita juga bisa belajar bagaimana kita itu bicara yang manfaat, kemudian belajar untuk tidak menyimpan marah, belajar aja semua terus. Senantiasa mohon ampun terus dari bicara, suuzon, mudah tersinggung, egois, mamanya semaunya sendiri, begitu-begitu lah. Motong pembicaraan orang lain. Motong pembicaraan orang lain. Nah, motong pembicaraan orang lain itu kan keminter namanya. Iya. Kalau presiden motong nggak ada masalah, presiden bebas. Gitu. Kan presiden kan jabatannya presiden. Kalau dia ustadz, enggak, dia nggak mau dia pasti. Kalau ustadz beneran nggak mau motong. Iya, benar. Insya Allah seperti itu. Jadi mudah-mudahan ini menjadi manfaat bagi kita semua. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Pak Ustadz penjelasannya. Para pemirsa dan sahabat beriman dimanapun berada, demikian tayangan video kami kali ini. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat buat kita semua. Amin. Mohon maaf atas kesalahan dan terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.